Yn y fiwdion, dwi'n hoffi latio a dwi'n cystadlu yn y Steddfod pob blwyddyn. Heddiw dwi'n mynd i dangos i chi cwbl o triciau mae bych chi'n ei wneud a rhoi cwbl o tipiau i chi. Tric rhif 1. Neidio yn awyr a gwneud splits. Dyma 2 pethau mae eisiau eich cofio. Rhif 1. Triwch cadw eich coesau mor syth a bosib yn y haf. Rhif 2. Cadw'ch pen yn uchel a'ch cefn yn syth. Rhif 3. Triwch trwffwch eich traed hefo'ch dwylo, bob lwc. Tric rhif 2. Neidio dros macyn. Tric rhif 1. Pan byddwch chi'n neidio, rhodwch eich coesau lan i'ch chest. Tip rhif 2. Peidiwch dal y rhydyn. Newch yn siŵr mae digon o lle i chi fynd trwyddo. Tip rhif 3. Cadw'ch pen yn uchel a'ch cefn yn syth. Gobeithio chi wedi joio gwylio a wneud y triciau. Hwyl fawr!